A konfo na wi sani, mensen. Ik heb wat anders gedaan. Mi kon teki mi laptop en mi poti misrefi tapu a laptop, mensen. En mi e bari un alamala wan bigi odi baka, maar ik verbied mijn verontschuldiging. Ik ben, wauw, bijna kwart minuten over san mi lati helemaal. A yere san lati. Maar mensen, we gaan gewoon door. Leki noti no sa. Ma mi no sabi san na a pisi tori fu san psa eigenlijk. Ma mi denki kande na a program na a probleem. Maar in elk geval mi e bari un alamala wan bigi odi ini a program A Konfo na wi sani. Ik ben weer Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. En mi nen, a nen fu en na Titi. En mi e bari un alamala wan bigi odi, mensen. Ik ben zo terug. Ik ga even wat snel doen. En ik kom zo direct terug. En mi e gi un alamala a ten fu kon ini a program A Konfo na wi sani. Ik ben direct terug, mensen. Mi de baka in een paar minuten, mensen. Ja mensen, ik ben terug. Sorry voor al het probleem, a sani, maar mi de baka. Lespeki grani anga sakafasi. Ik wil zeggen, ik ben, a no mi fout, na computer fout. Omdat mi denki den man upgrade a nieuw software en mi denki a abi wan probleem. En dat na probleem. Maar snap je, yu abi wantu mogelijkheden san yu kan doen. Altijd mi abi wan backup. Dan mi lon go teki mi backup. En mi backup bun nownow de, maar in elk geval, het gaat gaan en ik, wi o go, wi o taki a tori go doro, wi o taki a tori, wi o taki a tori, wi o taki a tori. Mensen, yu sabi taki sollicite, wacht yere. Kon mi plug a sani in, want dadelijk a batterij fu mi o dede now. En dan heb ik dit ook inzetten. Oké. Oké. Mi o poti mi power tu, want efu mi no poti a power, dan a laptop o dede. In elk geval, oké, ik heb dat gezet en alles zit weer goed. Oké mensen, dan ga ik dit even uitmaken. Ja mensen, snap, ala sortu sani mi mus du, ala sani mi mus du, maar mensen, odi, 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 leki fa mi taki, tide na sonde, 17 augustus 2025. En noti no man tapu fu du kon ini a program, fu du a program disi, A Konfo na wi sani. Son leisi maka de, ma yu no geven op, daarom mi e taigi wan sani, brada. Bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, en san mi wani taigi un, bribi ini a nana tata anga den wan san ben de bifo bifo. Omdat san ede, brada sisa, a so a de, te wan dyugudyugu de, yu abi feti, yu no geven op. Te yu si dati, sonten yu e begi, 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 na ma no wan pikin no e kon, no wan change no e kon, brada. Tan begi, tan du san yu mus du, bribi ini yusrefi, èn lobi yusrefi, èn waka nanga yu firi, èn waka san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri, èn san yu no e si, san yu e yere, san yu e smeri, san yu no e si, bribi, bikasi mi wani taigi un, brada nanga sisa, san e psa nownow de, na wan moi tori. Maar mi no e geef op. Ik vecht, èn mi e feti, èn na so un feti gi unsrefi, mensen. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Omdat san ede, brada nanga sisa, ini a libi toch, ini a grontapu disi, èn mindri libisma, èn waka mindri sma, èn a manipulasi, sonten son tapu bigi. Ma san yu mus abi, yu mus lobi yusrefi. Dati wan. Yu mus lobi yusrefi, brada, san yusrefi, èn dati na ala sani san yu mus du. Dati na a moro leuk sani, a switi sani. Yu ferstan? Èn sonten, ala ten, yu mus waka na yu fasi. Yu no mus waka, yu no si taki yu buurvrouw of yu buurman of yu sisa of yu brada of yu omu of yu p'pa, yu m'ma e weri wan fasi, dan so yu abi fu weri. Yu mus weri san yu lobi. Yu mus du san yu lobi. Yu mus du san yu e firi taki ai, a bun gi mi. Ma no go du wan tra sma sani. Yu ferstan, no go waka tra sma pasi. Want dati na a problem san e sa furu anga wi libisma, wi e altijd wi e suku fu doro, of fu du, of waka leki fa yu brada, yu sisa of yu mati e du. Èn dati a no wan sani. Omdat san ede, brada sisa, wi leki libisma sonten sonten e kon taki son leisi konfo e bari, ma dan konfo e bari tapu robi. Dan robi e meki ala sortu bari, bla bla bla, bari ala sortu sani. Ma dan konfo fu gili e waka kon so, dan a man e taki, dan e lafu, e gi tori leki na en a yorka dape e taki. Ma na yorka e taki, na wan konfo e taki dape. Pardon, mensen. Pardon, mensen. Ma du fu robi, te yu kon, ba. Ma du fu gili te yu waka kon. A du fu gili du so. Of a du fu gili du so. Of den si gili du so kande. Dan opo, dan du so, dan du so. Dan lafu. Dan a takru, dan bigisma dape doro. Ma den e si toch, brada, san mi wani sori unu. Iniwan libisma, iniwan konfo e waka kon na den fasi. Yu ferstan? Èn sonten sonten, son leisi a konfo de, ma a konfo no e taki, no e du noti. A konfo e waka anga sma, a sma e taki wan yorka dape, ma a konfo dape tu. A dido dido, sonten sonten yu kan si son leisi yu de ini wan gesprek anga wan sma, of kande yu frow, yu masra, yu vrienden of suma, of yu vriend, yu anga en de na oso, dan plotseling yu si a sidon, èn no e taki noti. A sidon, yu e luku en, ma te yu luku en, dan yu si taki, ei, a fesi dati, yongu. A no dyongu dape, yongu. A fesi, yongu. A fesi tyentyi. A ai e luku tra fasi. Èn a fesi swatu. San e psa dape? A bigisma waka kon. Èn sonten sonten a bigisma kon sori taki ei, mi dyaso. Of sonten sonten kande wan sani de a lontu, dan a bigisma e kon so, e kon a doro, kon meki sani de a lontu, dati a sani kan si taki ei, mi de a lontu. Of sonten sonten a kan kon sori taki, luku, a kan kon sori a man of a frow of suma taki ei, luku no. Na grap san yu e meki, no meki a grap. Want luku mi dya. Ma a no e taki noti. Helemaal niet. A no e taki noti, a de gewoon. Sonten sonten, dan yu e kari en, te a bigisma kande de na en tapu. Dan gewoon so a bigin lafu. E lafu. Gewoon e lafu. Ma te yu aksi en san yu e lafu, a taki noti. Ma yu de lafu. Want san e psa, a bigisma de na en tapu. Èn sonten sonten a bigisma e taki anga en. Ma a no wani taigi san anga a bigisma e taki. Yu ferstan? Èn daarom son leisi, te yu si wan sma de wan, a sidon rustig, dan yu go taki anga en, dan a no piki. Libi en gewoon, libi en gewoon nanga rust. No go dyugudyugu. Libi en rustig, meki a de fa a de. Yu ferstan? Èn son leisi toch, brada sisa, yu leki, kon un taki, dyongu nanga robi e libi samen, toch? Dan robi, den sma fu robi, a bigisma fu robi, de nanga pikinso fuka anga en. Kon te mi taki fuka, wan bruya de, wan sani san e meki a kon agressief. Oké? Dyongu waka go miti robi. Dyongu luku robi ini en ai. Robi ai redi. Dyongu taki, Robi, san yu ai redi so? Ma mi no sabi. Libi mi nanga rust. Dyongu taki, o. Yu no abi pisi tori, dyongu mus libi robi gewoon nanga rust. Gewoon a mus libi en. Omdat san ede, a bigisma san waka kon dape, kande a de nanga mandi. Dan efu dyongu go dyugudyugu, dan kande a bigisma puru a atibron san abi tapu robi, of tapu a famiri, tapu dyongu. Èn dan A pisi sani disi o tyari wan moro dyugudyugu, wan moro bigi problema kon dan wan dyugudyugu de. Want te a bigisma san de tapu Robi a momenti dati saka gwe, sonten sonten Robi sabi, ma sonten sonten Robi no sabi noti. Sonten Robi no sabi srefi ai fesi e kenki. Sonten a no sabi, sonten a no sabi srefisrefi san a e du. Want sonten den bigisma e kon toch. Dan son man a bigisma e teki wan pangi, wan anisa kande e tai en ede. A weri wan pangi. A go teki pemba, poti en heri skin nanga pemba. Yu ferstan? Dan ini a pisi dati, dan a e kruderi of dan a e kari dyowni kon, taki dyowni kon, ma a wan tori fu taki. Ma bigisma no bari ho ho ho, dan a waka kon. Kon so a bigisma kenki, weri en prodo, en sani san a weri, a waka kon, a kon sidon, a kari dyowni kon taki kon sidon. Ma a wan tori fu taki. Dan sonten a wan tori fu en asi, ma sonten a wan tori fu dyowni. Yu ferstan? Èn dan son leisi a kan tyari wan pikin dyugudyugu kon, wan pikin mandimandi tu, of son leisi wan pikin dyarusu tu. Ma san dati no mus abi a pisi sani dati srefisrefi. Omdat san ede, brada sisa, son leisi a libisama no sabi sonten sonten dati konfo bari en tapu. A kon mi tapu bari, waka kon. Yu ferstan? Omdat son leisi a konfo kan meki yu siki, kan meki yu siki, kan meki yu smeri, kan meki yu du ala sani a momenti a de na yu. Ma son leisi a no e du a sani dati. A pisi dati a de na yu taki ala ten te yu e taki nanga yusrefi, yu mus taigi den konfo taki baya te un e kon, un meki mi si, un meki mi yere, un meki mi ferstan ala sani san e psa. Solanga yu kan taki nanga den bigisma so wan fasi, èn daarom a sani de belangrijk fu unu, taki ini ala ten yu abi fu taki nanga den konfo fu yu, no. Ini ala ten. Omdat san ede, dati na a bigi sani san yu musu leri yu konfo èn leri yusrefi fu du. Omdat san ede, te a konfo waka kon, dan no de te a konfo saka, dan yu no sabi noti san pasa. Nee mensen, a no mus waka so. Èn daarom brada sisa, sonten sonten yu leki libisama, san konfo e kon e sori yu sani. Dan te wan sma de taki a bigisma de na en tapu, ma no wan sma no sabi, ma yu wan sabi, want yu wan kan si taki ei, mi e si wan ingi dape tapu a sma nownow de. Mi e si a ingi fu en nownow de. A ingi waka kon. Èn dan son leisi te a bigisma dati waka kon, no wan sma no sabi. Yu sa abi a ai fu si san den konfo e gi yu, bikasi mi o taigi wan sani, brada sisa. Te yu man si, yu man yere, yu man smeri, yu man taki. Dati wani taki den bigisma e opo a pisi dati fu den nanga yu, dati yu kan si san den si, san den yere èn san den smeri èn san den taki. Yu ferstan? A sani dati na wan bigi sani, omdati a no ala konfo te den waka kon e meki yu yere, e meki yu si, e meki yu smeri, e meki yu taki. Den no e gi yu den ai. Èn te den gi yu den ai, den no e meki yu si, den no e gi a heri sani, taki yu kan si ala sani. No, bepaalde sani den meki yu si. Èn te a yuru doro taki yu waka go, yu no de ini yu oso srefi, yu kan go a strati. Dan gewoon yu e si wan sma strati, dan yu e si taki, yu e si en e pululu, of yu e si nanga sortu bigisma de nanga en nownow de. Want sonten sonten son libisma, son brada nanga sisa no sabi taki ini ala momenti konfo de nanga yu. Ma sonten sonten yu abi konfo san de leki bakru, mi o taki en fa a de, bakru. Na ini a kan de leti a yu sei e waka nanga yu. A no abi fu de a yu skin. E waka na yu sei, e waka na yu baka, e waka na yu fesi. Èn te sama kan si dati, èn yusrefi sonten sonten yu kan si, yu kan firi a pisi dati. Ma te a bakru de na yu skin srefi, a kon hanka na yu skin, dan libisma, èn yusrefi kan firi taki ei, a bigisma disi, a bigisma fu mi doro. Omdati san ede, yu, leki fa mi taki, yu fesi e verander, èn san san yu e du e kenki tu. Direct e kenki. Kande yu na wan sma, kande te a bakru kon fu dati a meki yu wan sabi dati a doro, toch. Dan san a e du? Dan kande a e du so anga en noso. Kande a e du so anga en yesi. Kande a e du so anga en ede. A no a bakru wan, iniwan konfo e du dati. Dan abi wan marki na yu, san den poti na yu skin, san den o sori taki ei, na mi doro. Sonten yu leki libisma no sabi. Ma yu e si taki sonten, èn yu e sabi taki ei, mi lobi du a sani disi. A no yu e du en, na bigisma san de nanga yu, e meki yu, e poti wan marki gi yu, e meki yu sabi taki ei, mi de ape. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san, a leki san mi e taki ala ten, toch, brada nanga sisa, taki yu mus leri sabi yusrefi, toch? Ala sani san yu e du, yu mus sabi. Efu na yu futu yu e seki sonten sonten, èn yu mus sabi taki te yu e seki yu futu son leisi, dan yu mus go denki taki ei, sanede mi e seki mi futu? Èn te mi seti mi futu, of mi futu e beifi, dan disi e psa, dati e psa nanga mi. Want te den bigisma e kon na yu, dan ini wan sani san yu e du, san yu no lobi du, dan a pisi dati, of sonten bifo a waka kon, dan wan sani de of wan sani pasa. Wan taki e taki kande. Want gewoon sonten te, yu kan si dati tu son leisi te son sma abi trobi, te a trobi e bigi, dan yu e si taki wan den sma fu kande ala den tu e kenki. A trawan e bigin taki tra fasi. A trawan e bigin e opo en borsu. Yu ferstan? Èn ala den sani disi na konfo e doro. Èn dido dido, mi wani taigi un, brada nanga sisa, ini ala ten yu musu man suku beheers yusrefi, hori yusrefi. Taki nanga yusrefi. Want sonten sonten den konfo e kon, omdat kande wan dyugudyugu de, dan den kon fu bescherm yu. Ma ini a bescherm san den kon bescherm yu, den kan naki ala sani broko. Ala sani broko, den kan gi sma mankeri. Èn a sani dati a wan gevaarlijk sani fu gi yu. Want efu yu broko wan sma futu, broko wan man anu, of broko en neki, wan so, lanti o kon teki. Te lanti doro, kande yusrefi no sabi san yu du. Ma sma si san yu du, èn dan son leisi a e kon taki wan problema e psa. A dido dido, toch, brada nanga sisa. Son sma, son brada nanga sisa sabi son leisi. Son te libisma e kenki. Den si en gewoon. Den si en gewoon taki ei, wakti yongu. A man, a sma disi, wan den sei fu en anders dan a tra sei. A taki fu en de helemaal anders tu. A waka fu en de helemaal anders tu. A no san e waka. Yu si, toch, brada nanga sisa. Èn dape, a pisi dati, toch, brada nanga sisa, na wan, efu yu leki libisma, toch, leki konfo, ma abi a ai disi fu si te wan konfo e de tapu wan sama, èn te wan konfo e waka kon tapu wan sama. Want mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Te konfo e waka kon tapu wan sama, toch, bifo a konfo kon helemaal, sonten sonten a libisma dati, toch, brada nanga sisa, e du bepaalde handelingen. Bepaalde handelingen e bigin du. Sonten sonten yu si a go sidon rustig. Dan sonten yu kan si taki a teki tyin santi, e figi en nanga santi. A no pemba, gewoon santi. Want mi o taigi wan sani. Yu si a santi, a doti, abi furu makti. Ma konfo wan sabi en, obia wan sabi en, fa e waka, fa e wroko nanga santi. Dan mi o taigi wan sani. Te bifo a bigisma waka kon, toch, dan a sma dati, sonten sonten e dyeme. Dan kande a du wan tu leisi, dan a stop. Dan a stop, dan yu si a poti a saka ede. Te yu si a sani dati e psa, toch, dan yu de a lontu, toch. Yu no mus lon, yu no mus frede. Waka go sidon gewoon. Dan yu e kari a sma nen nen. Dan efu a sma no e piki, toch, dan yu e bari odi odi ba, odi odi ba mi bigisma. San de a lontu. Mi e bari odi anga lespeki te na nana, te na tata. Te na den wan san ben de bifo bifo. Mi e bari odi. Mi taki grantangi di yu waka kon. Efu a wan boskopu yu abi fu gi, dan mi e begi, gi a boskopu. Ma efu a no wan boskopu yu kon gi, a gewoon yu kon bari, dan mi e begi lespeki fu saka fasi, saka gwe baka, anga ala lespeki saka fasi. Want mi o taigi wan sani tu, brada sisa. Efu wan konfo waka kon, dan a noti fu taki. Èn den e taki, yu mus seni en gwe baka. Yu mus taigi en taki, mi e begi yu, yu mus taki anga bun fasi. Yu no mus taki yu kan gwe. No, lespeki fasi baa. Di yu no abi noti fu taki, dan mi e begi fu gwe. Saka gwe. Anga lespeki te na nana, te na tata. Klari. Ma efu yu wani taki wan tori, dan yu taki. Yu ferstan? Efu yu wani taki anga yu asi, taki anga yu asi. Ma no tan a skin. Yu ferstan? Nanga lespeki, nanga saka fasi. A dati yu abi fu du. Klari. Ma te den de, den kon tyari wan boskopu, dan den o taki. Wan sonten, sonten, a de tu taki a boskopu san yu tyari kon na fu en asi. Omdat kande a asi na en arki, a asi tranga yesi, of a e tyari wan boskopu gi a famiri. Yu ferstan? Ma moro furu te a e tyari boskopu gi a famiri, dan famiri sma de a lontu. Yu ferstan? Of son leisi a e kon dan taki yere no, mi wani taki anga a famiri, mi wani so, so, so de kon, so wan dei mi o kon baka, dan mi abi fu taki anga a famiri. Yu ferstan? Dan a asi of a sma san de a lontu, te a bigisma gwe, a e taigi a asi taki luku so, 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 sa. Ma ini a heri sani san mi e taki tu, brada sisa. Konfo, yorka, toch. Den alamala, te den waka kon na den asi, toch, sowan fu den e stampu den futu. Sowan fu den yu no man, yu no sabi srefsrefi dati a konfo dape. No. Omdat son leisi den e taki na ini ede of nanga firi, nanga den asi. Dan yu kan sidon e gi wan tori, dan ini a tori san yu e gi, dan a sma san abi wan konfo na en tapu, san waka kon, pardon mensen, a sma, a bigisma fu en e taigi en ala sani san piki yu na a tori san yu e gi. En daarom un mus de voorzichtig, brada nanga sisa, san un e taki nanga un mofo. Bikasi sonten yu e prakseri yu e taki anga libisma dape. Ma a no a libisma yu e taki dape, na a konfo yu e taki dape, sondro dati yu sabi. Èn yu no man si taki a konfo de tapu wan sma. Yu no man si na a fesi, yu no man si na a beweging, a sma de gewoon. A sma e taki gewoon. Yu ferstan, brada sisa? En daarom, sonten, sonten te yu e taki, yu musu arki bun san a tra sma e piki yu. Yu mus arki bun san e piki yu, dati yu kan piki en na a fasi baka. Of dan yu mus sabi taki, ei, wakti, mi o tapu a tori disi. Want a tori disi go moro fara leki fa mi ben wani. Yu ferstan? Dan yu e tapu en tu. Want sonten, sonten toch, a kan de yu waka kon go gi wan tori, èn yu e suku yepi, ma a sma pe yu waka go toch, a sma ati no krin. A sma anu no krin. Dan san yu psa toch, dan a gegevens, a sani san yu e suku dape, yu no o feni en. Sonten, sonten yu kan feni ogri. Sonten, sonten falsi informatie a sma kan gi yu. Dan in plaats dati yu feni yepi na a sma san yu denki, of yu feni wan taki san yu denki a taki o man yepi yu, a e tyari moro go na ondro. Yu ferstan, brada sisa? Èn mi o taigi wan sani abra den libisma, den brada sisa, te yu si den fesi e kenki toch. Sonten, sonten, moro furu, dan yu abi en taki wan problema de. Moro furu a de taki wan problema de nanga a sma dati. Nanga a asi, omdat sanede, A no ala leisi konfo wan yu sabi taki den de na lontu. Moro furu den no wani sabi. Den wan san de na kowru fasi, den no wani. Toch? Ma te yu si yu de na oso, dan yu si taki, yo, wan sani no e de bun, want sonten, sonten a sma disi en fesi e kenki. Ma a fesi no e kenki na moi fasi, a e kenki ogri fasi. Yu ferstan? Èn a sani dati, moro furu a de taki a asi. Ne en ati srefsrefi e du san a wani, èn san e psa tu, toch, brada sisa. Den konfo e kon weri, a bigisma e kon weri, a bigisma abi atibron. Dan yu now san de ape, san e si a sori titi, yu no man du noti. Yu wani yepi, ma yu no man du. Want sonten, sonten a sani san de tapu a sma dati, sonten, sonten a wan ogri sani san libisma fu ini en famiri meki, èn a sani dati de tapu ogri pasi. Sonten, sonten yusrefi kan si yusrefi te yu e kenki. Sonten, sonten yu kan luku yusrefi ini a spikri. Dan plotseling yu si wan fesi san yu no man herken. Ma yu e luku yusrefi. Ma ini a luku yu e luku, dan yu e si wan dagu e sneki e luku yu. Yu e luku, ma dan sonten, sonten yu e si afu fu yusrefi, fu yu fesi. Of sonten, sonten yu e luku yusrefi, dan plotseling yu e si taki yu ai e lon watra. Ma ini a werkelijkheid yu ai no e lon watra. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan sani san, a sani dati san e psa, na a konfo san de na yu. Teki abrabra yu, dan yu kon sori taki luku mi na disi. Luku san mi kan du. Mi kan kenki yu fesi. Èn daarom yu sabi son leisi, son sma no lobi teki foto. Omdat san ede, te son sma e teki foto toch, te den luku a foto, a no gersi na den. San e psa dape toch, brada sisa? Na a suma, a bigisma san de ape, san de nanga a sma dati, e tyari a sortu moksi san a kon poti. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, te yu si taki yu e go luku ini wan spikri, dan yu e si yu kenki. Toch? Dan yu musu go taki anga yu bigisma, anga alamala, a no anga wan. Anga den alamala yu go ondersuku san ede, san ede a e meki mi si dati. Want den bigisma no meki yu si dati zomaar. No, no. Helemaal niet. Wan sani de san meki taki a e kon sori ensrefi so. Sonten, sonten yu kan si wan, yu a wan yongu sma, dan sonten yu kan go si dati yu e si wan leki wan gran, gran, gran sama e luku yu, yu e luku yusrefi leki wan gran sama. Of dan son leisi yu e luku, dan ini a baka san yu e luku san de, yu e si wan schaduw. Den sani dati toch, brada sisa, na sani san de lontu na yu. De lontu na yu. Dan yusrefi leki a libisama, leki konfo, leki yorka, yu mus go sabi san e psa. Want wan sani no de bun. Helemaal niet. Want a sani dati toch, brada sisa, a kan de bun, a kan de ogri. Yu ferstan? A kan de bun, a kan de ogri. Daarom ini iniwan ten yu si wan sani, ini iniwan ten yu musu bari odi odi. Ini iniwan ten yu taki ai mi si yu. Ini iniwan ten ai mi yere, ai mi smeri. Yu ferstan, brada sisa? Omdat san ede, brada sisa, a sani dati toch, te yu du dati toch, brada sisa, dan a bigisma san de na lontu e meki yu si, e meki yu si, e meki yu yere, e meki yu taki. Dan a sabi taki, ai, na a si mi sabi taki mi de na lontu. Dan mi de. Ma solanga yu no piki, yu no taki, yu no du noti, a o kon nomo e du a sem sani. A o kon nomo o taki a sem sani, a o kon sori yu a sem sani. Èn san mi o taigi unu tu, brada sisa, arki bun. Efu yu, a man fu yu of yu frow tu, of yu vriend, yu vriendin, of suma, yu go dan yu si na change ini a sma disi, ini en fesi, anga en gedrag tu, toch? Dan yu mus piki a sma taki, ei, yere no, yongu. Senet, mi si wan tra sani. Yu no mus tapu yu mofo. No, no. Yu taki, o, mi si wan tra fesi yere. Mi si wan tra sani. Ma sonten, sonten a de tu taki a bigisma wani meki yu sabi tu taki a de. Ma dan sanede a wani meki yu sabi? San na a reden, san meki taki a kon, a wani sori yu ensrefi? A kan de ala sani. A dido dido, yu abi fu taki nanga a sma taki, no, no, mi si a bigisma fu yu yere, mi si wan bigisma, mi no sabi san na en. Ma mi wani sabi sanede a sori mi ensrefi. San na a pisi dati? Dan a sma dati, a brada of sisa, yu e taigi en taki, yere no, yu mus go taki nanga a bigisma. Yu mus luku yusrefi. Want wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Èn mi e firi taki, di mi luku yu, a no luku bun, a no luku moi. No, no. Want sonten, sonten, te yu luku, dan yu si a fesi noso. Dan sonten, sonten, a sma ai e drai son leisi. Of a sma ai e kon bigi. Of sonten brudu e sidon leki brudu de ini a sma ai. Yu e ferstan, brada sisa? Èn den sani dati abi wan sani ini. Wan problema, a no wan problema, ma wan tori de. Wan tori de. Omdat sanede, ini den sani disi wan tori de. Wan tori de san a mus kon na doro. A mus kon na doro, want. Daarom sonten, sonten te yu de son leisi, te son libisma de son leisi, den e bari kon, kon bari, yi, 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 yi. Omdat son leisi a teki omen ten, omen pusu, omen sani, omen hori, omen sori a sori, omen marki a sori, omen tyatya go sori sani san a musu si. Ma a no e go, a sama no e du noti. A sma e tan tiri, a sma e tan sidon. Of son leisi, san na san son leisi, toch, brada sisa. A no na ini oso wan den sani disi e psa. Wrokope. Yu go na wroko. Ma di yu doro a wrokope tu, bam bam, yu bigin gapen. Yu si weri. Yu si weri, yu e bigin kosokoso. Yu e bigin benautu. A gersi si e taigi taki, a no gersi si e taki go na oso baka, mi pikin. Yu si e piki taki mi go na oso. Ma yu now, president, no, mi kon na wroko fu wroko mi moni. Mi no o go na oso. Èn dape a fowtu san wi brada anga sisa e meki. Yu e prakseri san yu o lasi na fu a wroko. Ma yu no e prakseri taki yu kan waka ini wan mama problem èn taki wan ambulance o kon teki yu tyari yu go na at'oso. Of tyari yu go na ziekenhuis. Yu ferstan? A kan de taki yu no kan, yu no go na oso moro. Ma bigisma e sori yu ala sortu sani fu go na oso. Ma yu wani tan nomo. A sani dati tu, brada sisa. Te yu e afrontu yusrefi. Yu sabi a strafu dati na moro hebi strafu tan leki wan sma afrontu yu. Omdat zij de yu o strafu yu eigi. Èn te yu e strafu yu eigi, genade no de. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan pisi tori san wi brada nanga sisa, sonten sonten un no e teki na bribi. Na grani san un mus gi den konfo fu unu toch. Un no e gi den. Nono. Srefsrefi. Èn san mi tan wani taigi un toch, brada sisa. Wi leki den asi, den pikin, toch? Un mus sabi taki ini iniwan momenti, ini iniwan ten, te yu de, toch? Taki yu e firi taki, yongu, wan sani no de bun yongu, mi e firi hebi. Mi ede e span yongu. Ma mi no sabi san na ede dati, a span ede dati disi. Mi e benauwd tu. Mi wani go sidon. Ma dyesi te mi wani go sidon, mi o bari. Mi wani bari. Maar mi no kan bari, mi mus hori misrefi. A sani dati, san son leisi wi brada nanga sisa lobi taki. No, mi no wani bigisma kon, mi no wani bari, mi no wani bigisma waka kon, no, no, no. A sani dati, yu musu puru a pisi tori dati uit yu, omdat zij de Sonten konfo na bari kon. Sonten konfo kan waka kon gewoon. Èn ini a waka san den waka kon, son leisi te den waka kon, kande a wan yorka den lon mopo na yu tapu gwe, kande a wan bakru den lon mopo puru na yu tapu. Toch? Dan yu noiti mus hori den bigi sama fu yu. Yu altijd mus opo fu ala sani. Yu altijd mus taki nanga yusrefi. So dan yu e fini taki ai mi bigisma, na u de a lontu. Na san de a wan boskopu un e tyari kon gi mi now. Ma baa, lespeki fasi, meki mi si, meki mi smeri, meki mi si ala san sama abi fu du. San e pasa? Wan mi abi fu sabi. A dati wi e taki. Te yu de taki un no meki tumsi bari te un e waka kon, un no kon hebi. A dati na ala sani. Noti noti moro, brada nanga sisa. Omdat zij de, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Sonten sonten na yu mofo, na yu taki, na yu si, na yu smeri, na yu yere. Te yu waka, yu taki, yu smeri, yu taki, yu yere, yu taki. Na lusu dape. Te yu opo yusrefi gi a konfo, meki a konfo waka kon. Na yu bigi winsi dape, na yu luku, na wan bigi sani. Te konfo e waka kon, e kon taki nanga yu, a wan mama bigi sani. Want un sabi omeni sama de, brada nanga sisa de, san konfo no e waka kon, kon taki nanga den. San sonten sonten den no sabi fa te wan konfo waka kon. Sonten sonten den no sabi fa a firi de. Èn yu abi a firi, èn yu man si, yu man yere, yu man taki. Dan yu mus libi yusrefi toch. Yu mus opo yusrefi. Meki den bigisma kon du san den musu du. Èn te yu e si wan change na yu, yu mus memre san e psa. Yu memre taki, ei, te a bigisma mi e kon, mi e du nanga mi finga so, mi e du so nanga mi finga, mi e du so, mi lobi du so. Mi lobi hari na mi noso. Te mi du nanga mi noso, san e psa? San mi e si? Ala den change sani disi, brada nanga sisa, na change san konfo e kon change ini a skin fu yu. Na san a konfo e meki yu wani sabi taki luku, te yu e du so, na mi dape. Bamba plotseling yu e firi kon dringi wan batra, wan, kon mi no taki wan batra, wan krabasi nanga tyin orshado of wan tyin malasi ini en. Na bigisma waka kon. Of gewoon a bigisma taki, ei, teki wan shot jenever. E meki, èn te yu teki, e meki yu go, dan yu e luku a batra, yu e luku a batra, yu e luku a batra, yu e fasi a batra. Teki wan shot. Na konfo dape. Ma te yu teki, yu teki a shot, yu mus teki wan shot, yu no mus teki tu, dri, fo, feifi, siksi. Of yu suku baa heri batra. Te yu du dati, a no konfo dringi dape. Want yu abi son brada nanga sisa, den kan e dringi wan heri batra, wan heri afu batra fu wan sani. Èn neks no e psa nanga den. Ma dan a sani dati, sowan fu unu, brada nanga sisa, wi e prakseri na wan model, na wan modo dape. Want mi no e drungu, mi kan dringi. No. Yu abi wan mama problem na yu tapu. San yu e go dringi wan heri afu batra jenever? Fu san so? Fu san so? Wan sani no de bun. Yu ferstan? Omdat san ede, konfo no e dringi so, a ini so konfo san e dringi so hebi, san e meki yu, of yu gi a pasi fu du dati. A wan bakru. Na te yu gi a pasi. Na te a e bigin tron basi abra yu. Dan a e meki yu du dati. Ma wan bakru no e dringi so tu. No. Wan bakru no e dringi so tu. No, no, no. So disi a taki, ei, gi wan redi sopu, gi wan biri. Èn a biri san yu teki, a teki gi mi tu, a e dringi wan grasi of tu grasi, a kaba. Na so konfo e du, ala konfo na so den e du tu. Ma te yu si a sani san e psa nanga libisama, wan sani no de bun, of sonten sonten na a fasi kande fa den go teki den sreka en so, dan yu si dati den dringi so. Ma sonten sonten, san e psa tu, brada sisa, den sma dati tu, den wan san famiri bakru waka go na den, dan san e psa tu, na son leisi san e psa dati den sma no man control, no man, èn den no man sabi san e psa nanga den. Den suku sabi, èn den suku lusu a problem, ma den no man lusu a problem. Dan san den du, den go dringi. Trawan e go smoko marijuana. Èn trawan de bij taki na bigisma fu mi e smoko a marijuana. No, na yu leki yorka, sonten a bakru e kon teki wan hari even, ma no en. Sonten a e poti a denki prakseri ini yu ede, ma ini a denki san a e poti ini yu ede, a e taigi yu tu taki a no wan bun sani. Ma yu now e ferstan nomo dati a wan bun sani. Yu ferstan? Èn dati te yu e smoko, of te yu e dringi, yu e breiti, ma baka wan ten te a sani werk af, a sopi gwe, yu kisi yusrefi. Dan a sem problem san yu sidon nanga, de baka. A no e gwe na wan presi. Solanga yu no teki a problema disi ini yu anu, èn luku fa yu kan seti a problema disi. Èn sonten sonten, brada nanga sisa, te den sani disi e psa, ini ala ten, yu leki a asi, toch, kisi boskopu, den sori yu ala sani san pasa, èn san de, èn san no de, èn san ben de. Èn dan efu yu now tu, brada nanga sisa, yu no wroko nanga den bigi sama, yu no wani du noti, omdat san ede, kande sonten yu e frede, of sonten yu no sabi, of sonten yu no abi no wan sma fu go taki. Èn dati na a sani tu san e psa. Furu fu brada nanga sisa no sabi nanga suma den kan go taki abra konfo. Want yu abi wan fu lo sma san e prei kerkisma tide van de dag. Toch? Den prei bigi haleluya, haleluya. Kon mi kari, wi kari haleluya, haleluya. Ma dan yu e aksi yusrefi, san ede fu a dei dati den kon bari haleluya, haleluya? Pe den mu opo nanga haleluya, haleluya? Èn san mi wani taigi un, brada sisa, no waka baka trawan. No du èn no si èn yu go du. No yere èn go du. No smeri èn go du fu trawan. Ma fu yu, yu mag go du. Ma bifo yu go, yu mus aksi. Yu mus aksi yusrefi, want yusrefi, a dape a lusu de. A lusu de 100% na yu, èn daarom yu no mag frede taki nanga yusrefi. Yu mus poti yu wensen. Taki luku, mi e waka so, mi e waka so, mi e waka so, èn dya a e stop, bam. Èn a e go doro. Efu yu wani meki a go doro, dan yu mus gwe. Ma mi no abi fanowdu. Srefsrefi. Want yu mus de keihard nanga yu konfo. Want te a konfo mus kon strafu yu, a o strafu yu keihard tu, a no abi trobi nanga yu. Ma a mus de taki un man brasa unsrefi. A mus de dati yu musu man bribi ini a bigi sama. Èn na ini yusrefi. Want dape a e mopo, a no e mopo na wan tra presi. Brada, sisa. Ini ala momenti, toch, te yu o waka, dan plotseling yu e firi taki, ei, wan sma de na sei, yo. Ma yu no man si san de na sei. Ma wan sani e taigi yu taki wan sani de na sei. Èn a gersi mi firi wan anu fasi mi. No frede, no dyompo. No du noti. Frede sani. Meki no wan sma sabi san e pasa nanga yu. Kownu taki baya, baya mi odi, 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 baya, lespeki grani. San, wi e go waka nanga mi no? Dan baya, wi e go waka, dan kon gwe. Èn mi e begi unu nanga lespeki fasi. Meki ala sani waka bun pe mi e go now de. Meki a papira disi seti. A dati mi e begi unu. Dan yu e gwe. Te yu e go a oso, baya kon gwe a oso. Te yu e go a strati, e kon gwe, want yu sabi kaba taki luku. Na dati e psa. Wan bigisma altijd te mi e mopo a oso, mi waka pikinso, mi e firi en. Dati wani taki yu no mus tapu taki nanga en. Want san e psa son leisi, brada nanga sisa. Dus un brada nanga sisa, wi e firi a sani. Kande un no e taki srefsrefi. Luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Ala momenti yu e si wan change, yu e si wan bun ini yu, ala gi grani. Altijd taki grantangi anga ala lespeki nanga sakafasi. Bikasi na a pisi dati na a houvast fu a konfo. A pisi dati na a switi san a konfo o waka kon, o kon brasa yu hori, o kon meki wan kofu. Èn te dati e psa, dan yu mus sabi taki yu leki libisama, taki a pasi san yu e waka fu doro na bun fasi, na lobi fasi, nanga yusrefi, want a no de no wan tra sma. A de na yu wan. Want a yu wan feni a switi. A yu wan san no psa, a yu wan disi, a de na yu. Yu konfo na yu konfo. Iniwan sma abi en eigi konfo. Te a konfo e kai yu, te yu kon change ensrefi, te yu kon teki presi na ini yu, a dido dido yu mus sabi san yu e du. Efu na wan ati yu e poti, of efu na wan su yu e go weri, of efu na wan hanskun yu e go weri, of efu na tyin palm yu e go poti ini yu anu, of na wan tyin pemba yu e go teki, of na wan pisi luwangu te yu e teki. Ala den sani disi, den marki disi, kande a moro marki. Sonten yu e hari en yesi, sonten yu e hari na yu ede. Ala den sani disi na marki fu konfo te den e waka kon. Èn yu musu now sabi den marki disi. Èn te yu sabi den marki disi, dan yu mus sabi taki ini ala ten yu mus bari odi odi. Ini ala ten yu mus gi lespeki. No wan ten a musu kon taki yu no e taki. Yu musu taki. Bikasi lespeki na a mama fu obia. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a bigi bigi sani. Èn no frede te yu si wan sma e kenki na yu fesi. Yu de na en fesi, a e kenki. No lon, no frede. San yu wani sabi taki, sanede a libi, sanede a bigisma disi waka kon, kon sori mi ensrefi. Sanede a bigisma disi bari kon. Sanede a sma disi e taki so wan fasi. Mi wani sabi. Èn mi wani sabi suma dya èn suma so tongo e taki, efu a e taki tongo of fa. Èn efu mi man ferstan a bigisma dati. Dati na a bigi sani. Dati na a heri bigi sani, brada nanga sisa. Omdat sanede, efu wan konfo waka kon toch, dan a konfo no e taki. A e kon na mi. Trawan te den e kon den e krei. A e lon watra e krei krei, ma a no e taki noti. Fa yu e du dape? Efu yu de na oso, yu de wan presi pe yu kan kisi wan, yu kan waka go teki wan krabasi. Teki wan krabasi, toch, brada sisa. Dan yu now, toch, arki bun. Dan yu e taki: "Ba, mi bigi sama, luku." Yu waka kon. Luku, ma a pikin watra dyaso san mi kan gi yu. Efu yu ati e faya, efu a mandi yu e mandi, efu san yu psa, mi no sabi. Ma efu yu wani taki yu tori, toch, èn wani taigi mi suma na yu, luku, lespeki grani saka fasi. Te na nana, te na tata, te na den wan saka sabana fu mama sei. A tangi san mi e gi yu, teki en bigi fasi. Bikasi disi na san wi meti san de tapu a grontapu, iniwan sani san e blo, e dringi. Dan mi e begi, teki a pisi disi nanga grani, nanga lespeki fasi, èn mi e aksi tu, taki nanga mi, kon mi ferstan. Want di yu waka kon, mi no sabi. San yu e tyari kon, mi no sabi. San yu abi, mi no sabi. Ma di yu waka kon, dan mi wani sabi suma na yu. Mi wani sabi dido dido san yu e waka kon. Yu ferstan? Want yu wani poti mi tapu wan pasi, of yu wani poti yu asi tapu wan pasi. Ma mi e begi gi a tori. Dan yu taki: "Ba, luku ba, teki yu pikin dringi," dan yu e trowe gi en. Dan yu taki: "Ba, luku, lespeki grani, mi srefi e dringi tu." Yu ferstan? Dan te yu bari, yu taki: "Ba, gi mi a tori fu yu. Gi mi a tori fu yu." Dan sonten sonten, dan yu si o bigin taki. Ma yu gi en a ten fu taki, want sonten sonten o bigin rustig, falek rustig. Want un sabi taki konfo no e lon. Dan o bigin krutu. Na ini a krutu san yu krutu, yu o sabi sonten sonten san yu psa. Ma efu na wan konfo san e taki wan tongo, dan brada nanga sisa, yu abi fu go luku fu wan sma. Èn den taigi taki: "Luku no, a tongo san yu e taki mi no e ferstan. Ma mi kan go teki wan bigi sama, of un kan go na wan bigi sama, dan te yu doro dape, dan yu waka kon." Yu waka kon seiker seiker. Want na a bigi sma dati kan ferstan, kan sabi san yu e taki, want yu kon, yu e taki. Ma mi no e ferstan, dan a gersi taki a soso yu waka kon. Yu meki a sabi taki yu de na en ede, yu sabi san e pasa. Taki a wan prei donman nanga koniman nanga yu. Èn dati meestal den e du. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani gi unu tide. No lon gi no wan sma te yu si den fesi e verander. No lon gi no wan sma san yu bari konfo na den ede. No. Yu mus de ini ala ten, yu mus de na rostu. Yu mus de na rostu èn yu no mus du noti, noti, noti. Te yu si a sani san waka kon, a bigisma san waka kon, bataki, dan yu e taki. Dan yu e bataki. Wanti brada sisa, yu musu kon feni sanede a bigisma waka kon. San na a problema? Want yu no wani meki a kon dan a gwe. No. Èn gwe a no e gwe. A e go sidon tapu leti wan uku, dan a bigin luku san o psa. San yu o du, san yu o taki. A dati a e du. Yu ferstan? Brada sisa, disi mi ben wani tyari kon baka gi unu baka tapu a dei disi. Mi wani bied mijn verontschuldiging aan gi unu. San a video ini a bigin ben abi wan probleem. Ma a probleem disi sidon tapu na a software san, wan nyun software mi denki. Na en meki a problema disi dati a sani no e waka bun. Maar in de dagen san e kon mi o fix a probleem disi, taki a sani de na bun fasi. Mi o luku ala den settingen, ala sani mi o luku. Èn luku efu na a na internet, mi denki na a program na a probleem of wat, ma mi o feni a probleem uit. Ma mi e bari wan bigi odi vanuit New Jersey dyaso. Mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, Titi na en nen. Èn mi e gi den konfo fu unu grantangi, grantangi di den tyari un kon, kon arki a program Akomfo na wi sani. Kon mi kon bari un alamala na pe san de bei, san de mei e luister èn luku a program Akomfo na wi sani tide. Èn dan mi o hari a scherm disi kon dyaso, a pisi disi kon dya. Dan mi kan meki a scherm kon moro bigi dati mi kan leisi den de berichten. Dan beginnen we hier bij, even, hè. August Fabulous, odi, odi. En we gaan, kom, ik put mijn bril aan, ja, mensen. Mirtje Marijn, no, Mirtje Lorraine, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Philips, odi, odi, dape na Sranan kondre, lespeki grani sakafasi. Sranan uma, odi, odi, lespeki grani sakafasi. EM Guest, odi, odi. Ramona Misini, odi, odi. Mela van der Veer, moeder dape ini Zwolle nanga vader, odi, odi. Dankjewel. Raoul Koning veranderd. Odi, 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 lespeki nanga sakafasi. Fasi, ik had een sms gestuurd, maar ik weet niet of ik het juist nummer had. Is het bericht aangekomen? Raoul, mi o teki a bericht tapu san yu seni tapu wan sms. Oké, mi o check dati. Mi o check dati later. Dan mi o piki yu, efu na tide mi piki yu of tamara, mi denki tamara mi o piki yu, want now te mi baka, ga ik even gaan rusten. Maar in elk geval, Raoul Koning veranderd. Odi, vorige week had u uitgelegd dat men een eigen kalebas moet hebben en dat het een toewoord van die konfo. Wat moeten de nabestaanden doen met die kalebas als die persoon is overleden? Nou, san den kan du, den kan trowe en gwe, of den kan du san den wani. Te a man gi, arki dan, brada nanga sisa. Arki wan sani, toch? Mi o gi wan tori dya, even, abra a tori san a brada disi e aksi mi. Leki a kalebas. Leki efu yu granp'pa, yu m'ma, yu sisa, yu brada sani ben abi bui, toch? Ben abi krabasi, toch? Ben abi pangi, toch? Ala den sani, efu yu wani abi den sani, yu mag. Ma den bui nanga den krabasi, toch? Yu kan abi den, ma yu mus wasi den gi yu nanga palm. Yu ferstan? Ma den bui, yu kan trowe den, of yu kan poti na wan se, of yu kan beri den. Want den konfo, toch? Efu yu denki taki yu o go weri den sani dati, den sani san yu brada ben abi, of yu granp'pa, o kon na yu. No. No, no, no. A enigste sani san kan waka abraka yu na te den go teki wan sweri. Na sowan fasi nomo. Maar a sani dati no e pasa zomaar. Èn a sani dati gevaarlijk. Want kon un taki efu yu granp'pa toch, of yu m'ma of yu p'pa ben wroko toch, anga wan sweri toch. Den ben du ala sani, bun nanga ogri. Toch, arki bun yere. Den ben weri, a sma ben weri tu bui. Wan fu den, kon un taki a sma dati ben abi tu sweri of dri sweri. Dan ala den sweri abi bui. Toch? Dan di a man dede, toch, a sma dede. Dan den poti den bui dape na ini, den de ini en dofu of pe. Dan yu now toch, èn efu den kon, efu den sweri no waka gwe na wan presi toch, den tan dape ini a dofo, na tapu den bui. Dan efu yu go teki den toch, san o psa? Den konfo dati, of a yorka dati, o kon na tapu yu. Èn dan san kan psa, a kan meki yu waka bun, a kan meki yu waka ogri fasi. Want a bigisma ben du bun nanga ogri. Yu ferstan? Èn dati na wan risiko san yu e go teki. Daarom son sma, yu abi wan lo sma. Den go na den ouderlijk kampu, den go na pranasi go teki tra sma, den go teki bui san den vorige sma ben abi, dan den poti na den skin. Yu no sabi fa a bigisma, sortu mofo den meki. Yu no sabi fa a konfo e wroko. Yu no sabi fa a yorka e wroko. Dan yu go teki, na problem, yu e kari. Ma kon baka tapu a krabasi, efu den nabestaanden, den wan san e kon, toch, kon miti nanga den sani, anga yu krabasi, den kan teki en, den kan gebruik en, no tof sa. Want na yu, toch, arki toch. Na yu san ben de. Sreka na yu fasi. Te yu no de moro, a sreka dati broko. A sreka broko. A krabasi na noti. Noti, noti. Efu yu ben abi prapi, yu kan teki den prapi, wasi den moi, krin den, Fula nanga den, anga Palm, yu de fu en. Ma te yu kon tapu Bui anga Tetei, brada, yu betre libi den sani. No fasi den. No fasi den. San yu kan du anga den, efu yu de broko a oso of san, efu dan ini wan presi a de, a kampu o broko, teki den sani dan yu beri den. Teki den dan yu beri den. Ini wan presi yu kan beri den. Of teki den trowe go a liba. Klari. A dati. Efu dri futu patu de, èn yu sabi den sma den ben du ogri, yu kan teki den. Efu yu wani teki den. Ma a betre yu aksi yusrefi tu efu yu kan teki den sani. Bika den bigisma fu yu o taigi yu tu efu yu kan teki den sani. Ma son sma, den ede wrede, den prakseri a yu mu teki ala, want ala den bigisma waka kon a mi disi. Ya, den kan kon waka nanga yu. Ma a maliteit san o psa nanga yu. Brada, mi o mi piki yu tori ini a pisi tori disi. Ya, a bun, dan wi e go doro. Rosa, Rosa, Rose, odi, odi, lespeki gran saka fasi. Mundo Wentye dape ini Rotterdam, Gili, odi, odi, brada, sisa. Èn di a program ben de ini a bigin fu a program, un ben si wan loketi na a brada disi Gili e meki den na ini Rotterdam. Winsi de a Sranan kondre, winsi pe yu de tapu a grontapu. Efu yu wani den keti, efu yu wani meki keti, sortu keti yu wani, a brada disi e meki, yu kan bel en. Èn a e du ala sani, yu nanga en tori e taki, dan a e du, a e meki den tori disi. Ya. Ricardo Baumgart, odi, odi. Lioba Kwami, odi, odi. Mere Merza, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Mela van der Veer, moeder dape in Zwolle met vader, odi, odi. Fri knopo uit mi mofo, mi taki. Oh, a knopo kaba. Wat betekent dat? REM slaap mi bro. Oh, odi, odi, mi ben de ini mi REM slaap. Mi bro wan fo wan pisi sani. Fri knopo uit mi mofo, mi taki, oh, a knopo kaba. Wat betekent dat? No, sonten a kan de taki san ben de dape no ben de dape. Yu ferstan? Èn dan a bigisma puru a pisi sani. A kan de iniwan sani. Maar moeder van der Veer, ik ga u bellen, niet vandaag. Mi no e pramisi, kon mi no taki so dei, maar mi o bel yu. Èn mi o meki wan anteken dati mi bel yu, dan un kan taki abra tori disi, ya. Èn Yobi Saint Eloy, odi, odi. Odi, te yu ede e gro ala yuru, san na sani dati? Dati betekent wan bigisma de ape a lontu fu yu. Dati wani taki sonten, sonten te yu si a sani te sa tu, yu wiri e snapu, yu e kisi gro skin. Dati wani taki a bigisma fu yu, sonten, sonten wan sani de a lontu. Èn sonten, sonten a sani san de a lontu, son leisi wani meki yu sabi dati a de a lontu. Èn sonten, sonten a bigisma fu yu de a lontu tu. Yu ferstan? Èn daarom yu musu luku bun oten, sortu dei, sortu neti. Dan yu sabi. Èn iniwan ten a sani dati e psa nanga yu. Yu mus bari odi, odi, lespeki gran saka fasi. Èn dan yu mus aksi yusrefi of san a firi san e kon na ini yu san e psa. Want sonten, sonten a kan de a presi pe yu de. Wan sani de tapu a presi dape. Dan iniwan ten a e waka kon sori taki, ei, mi dyaso. Mi dya nownow de. So dati te yu kmopo dyaso, yu no mus snapu dyaso, efu yu no mus de dyaso. Yu ferstan? A kan de ala sani. Ma de wan bigisma de a lontu. Wan bigisma fu yu. Of wan sani fu a sabi a presi. Ya? A bun. Robbie Morgenster, odi, odi, brada. Grani, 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 fu a piki tu. A tori e go. Letitia Gore, odi, odi, dape na Tata Kondre. Johnny John dape in Arnhem, odi, odi, lespeki nanga saka fasi. Conchita 70, odi, odi, vanuit Den Haag. Franco Slager, odi, odi, lespeki grani saka fasi. Elsa van Dijk Rijssen, odi, odi. Joby Sen, odi, odi, Gino, èn un no yere yu bun. Dati ben de ini a bigin, now yu kan yere mi moro bun. Dimere Timmy Rose, bij mij is geluid goed hoor. Oké, oké. A geluid de bun, no, no, de want. Ya, a geluid mus bun, want mi seti a tori dati ini a toekomst, ya, a geluid de bun. Bravo, Kone Verander, odi, wat kan je doen om de communicatie met jouw konfo te versterken? A communicatie tussen jou en konfo mus versterken. Nou, luku brada sisa, mi o taigi wan sani. Fu versterk na a communicatie tussen yu nanga yu konfo. Sonten, a no wi alamala man taki nanga un konfo. Èn a no alamala e taki wan fasi nanga un konfo. Èn a no leisi a konfo e taki nanga yu. Na te sonten wan sani musu de, dan a konfo e kon. Èn efu noti no de, a konfo no e kon. Winsi yu e suku, a no kon. Winsi san yu e du, a no kon. Ma efu yu wani tranga a communicatie tussen yu nanga yu konfo, san yu abi fu du wan? Bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, bribi tapu a nana tata, èn te na den wan san a sabana fu mama sei papa sei, èn arki yusrefi, èn lobi yusrefi. Dati na ala san yu musu du. Zodra wan firi kon, yu no sabi, go sidon dan yu taki. Èn luku san yu e kisi. Èn luku sonten, sonten tu brada sisa. Te yu e aksi yusrefi. Son leisi na yusrefi e piki yusrefi a antwoord, e gi yusrefi a antwoord. Want a aksi san yu e aksi. Bika yu mus sabi ini ala ten, yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Te yu e taki, a konfo e taki. Te a konfo e taki, a yu e taki. Yu ferstan? Na a pisi dati un musu hanka na ini unsrefi. Te un hanka a pisi dati bun na ini unsrefi, dan a tori bun. Want sonten, sonten yu e gi wan tori, den aksi wan sani, a prakseri, plotseling a prakseri e kon ini yu ede. San yu e prakseri. A sani san yu wani sabi, a e kon bam ini yu ede. Na a bigisma tyari en kon gi yu. Na so. Ya. Damian Rose, super chat, 599 euro. Odi, odi, lespeki nanga grantangi. Grantangi, groetjes uit Den Haag. Dank je voor de live. Grantangi. Shaf, Shelly Hill, odi, odi. Mavis Bruinart, odi, odi. Dankjewel. Goed, Jay Klein, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Goed, Klein, mi ben de na mi oma oso, plotseling mi nefi lon na mi baka nanga wan nefi. Plotseling mi stop lon, dan mi teki a nefi na ini anu, dan mi hari a nefi na mi neki, dan mi du a sem sani nanga en, dan a kenki. Luku no. San yu e taigi mi dyaso, yu brada e lon baka nanga yu nefi. Dan yu puru a nefi. A wani taki mi o taigi yu wan sani. Wan dyugudyugu de. Wan pikin dyugudyugu de nanga yu. Yu ferstan? Wan problema de. Want te yu e si yu brada e lon baka yu nanga yu nefi, sonten, sonten a brada fu yu kan de na wan konfo. Yu ferstan? Dati wani taki, sanede a man e lon baka yu nanga nefi? Yu mus wani sabi sanede. Yu ferstan? Èn sanede yu du dati nanga yusrefi tu. Èn nanga en. Wan sani no de bun. Dape a e sori taki ini yu oso wan problema sidon. Yu oso na yu skin. Ala leisi brada sisa, te mi e taki abra oso, yu oso, yu mus sabi taki na un skin mi e taki, ya. Wan sani no de bun. A kan de wan pikin sani, a kan de wan bigi sani. Ma dape yu e si yu teki a nefi baka fu en, dati wani taki a sani kon de taki yu de abra. Maar wan sani de san no musu de. A sani dati san pasa no mag pasa. San mi wani gi yu dya, brada, taki nanga yusrefi, luku san. Èn yu mus luku san e pasa nanga yu ini yu libi. Yu ferstan? Èn luku san pasa ini den dei nanga neti san pasa. Dan yu o sabi precies san na a tori fu. Èn yu firi, dati na bigi sani. Ya. Wan sani no de bun. Diana Hiwat, odi, odi. Princess, Prinsje Prins, odi, odi. Aminda Awanisi, odi, odi, hello. En Jorby Saint Eloy, odi, odi. Alida Dialu, odi, odi, grani lespeki fasi. Mils van der Veer, oh, no, is Mila van der Veer, Mela van der Veer, moeder van der Veer, odi, odi. Yvette Royer, odi odi vanuit, wat is dit? Oh, mi no sabi, van Venlo, efu mi abi en bun. En Alida Dihalu, odi odi, Gino, odi odi. Brada sisa, disi ben de ala fu san mi ben kan man leisi. Mi e taki un brada nanga sisa, grantangi, grantangi fu un teki a ten fu kon arki na program A Konfo na wi sani. En thank you, Mister Gino, graag gedaan. En mi e bari un wan bigi odi tapu a sonde baka nanga sonde mamanten, sonde neti pe un mag de. En mi e gi den kon fu grani, grani, grani. Te na te na te na den wan saka sabana fu mama sei. Di den meki un kon arki a program, kon luku a program na tapu telefon, a telefisi. Pe un mag de tide tapu a sonde baka na disi, a sonde neti, a sonde baka na sonde neti, pe un mag de. Mi e taki un alamala grantangi, grantangi. Ik ben weer volgende week terug. Hopelijk ala sani seti na a computer disi, taki ala sani waka bun. En mi denki mi abi wan idee san na a program, a problema disi. Maar o kon seti, mensen. Brada sisa,